Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe peusan lôn peusampoe keu Abu Syik ureuëng gasien. Soe nyang kalon nyoe mandum, aci neupeusampoe siat bak gobnyan. Pakon meunan gobnyan? Peue gobnyan kon bijéh Aceh? Pakon geukheun keu ulama mandum? Mandum ulama ka geupeurabé trok keu abu-abu kamoe dum ka geukheun, pakon meunan? Abu Syik, nyan bék meunan lé Abu Syik, tanyoe ka tuha, beuneuingat keu maté Abu Syik, kiamat karab. Nyan ka. Nyan peusan ulôn tuan dari aneuëk nanggroe Abu Syik nyoe, neu wajah-wajah lôn Abu Syik na ganteng. Nyan Abu Syik. Nyan peureulée peugah. Béklah meunan Abu Syik, tieb-tieb uroe Tuhan, uroe malam neuhina ulama dan neukheun keu FPI, neukheun keu peue lom, keu partai nyoe, keu partai jéh, pakon meunan. Dan geukheun keu awaknyan dum nan, keu awak-awak peureté, awak agam, bék neukheun keunan. Beuhabéh beungéh dum ureuëng Aceh keu droeneuh. Nyan neupeugah droe keu ié boh laweueng. Alah Abu Syik meutuwah, beuneuingat, beuneusadar Abu Syik. Nyan sigohlom teulambat Abu Syik ka neutaubat bagah-bagah Abu Syik. Bék sampoe singoh peue man singoh hai, nyoe donya karab akhé. Nyan. Ha, bék hana sapeue lé singoh. Bék singoh watée ka trok bak peue goe, 40 uroe teuk uroe kiamat, hana geuteurimong lé amalan geutanyoe mandum Abu Syik. Abu Syik meutuwah, nyan hai ulama nyan peuwaris Nabi Abu Syik. Nyan beuna neuingat Abu Syik nyan, nyan peuwaris Nabi. Nyan, seukira geupeugah lé Nabi, seukira hana ulama lam bumoe nyoe, sungguh hina manusia nyoe jeuet keu binatang mandum. Kon umpama jih jeuet keu binatang, dari segi manusia nyan, karena akhlak jih akhlak binatang dan adab-adab jih adab binatang. Nyan peusan lôn peusampoe keu gata hai Abu Syik ureuëng gasien nyang na idéh luwa. Adak jeuet beubagah-bagah neuwoe gampông, nyang tataweueh keudéh masyarakat mandum taeu wajah droeneuh meukeue-keue, nyang mangat tapeugah haba. Abu Syik. Neuingat Abu Syik keu maté Abu Syik. Peureulée peugah Abu Syik meutuwah. Kôb yö Abu Syik keu maté Abu Syik. Nyan kiamat karab, ya. Abu Syik, nyoe peusan lôn peusampoe keu gata Abu Syik. Ya, Abu Syik ureuëng gasien, nyoe lôn peusampoe keu Abu Syik ureuëng gasien nyang na i nanggroe luwa. Nyan. Nyan, adak jeuet bék neukheun lé keu ulama Abu Syik. Nyan desya. Beuneuingat Abu Syik bacut, donya karab kiamat. Taubatlah engkau sebelum terlambat Abu Syik. Beuneuingat Abu Syik, ulama nyan peuwaris Nabi. Inoe nyang jeuet lôn sampaikan Abu Syik kan, mohon maaf lahir dan batin Abu Syik nyan ka salah. Ka neupeugah nyang kon-kon, Abu Syik ureuëng gasien ka neupeugah nyang kon-kon keu ulama, ka jeuet neutaubat Abu Syik. Nyan, nyoe wajah-wajah lôn tuan neu keudroe Abu Syik. Peue na ganteng, hana ganteng kan? Manusia biasa Abu Syik. Tapi lôn hana kuhina ulama Abu Syik. Dan hana kuhina ulama dan hana kuhina gob-gob mandum, hana pernah kuhina Abu Syik. Tapi droeneuh uroe nyoe ka neuhina ulama. Ulama nyan adalah pewaris Nabi Abu Syik. Nyoe keuh Abu Syik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balah, balah.